Muhatag og word, ihatag niyo ang antonym. Absence. Absent. Sayop. Kao na, kao. Sa day na. Okay, hindi ito man siya. Absence. Present. Next, accept. Word. Dili. Accept. 1, 4, 3, 2, 1. Given. Sayop. Next, accept. Reject. Sayop. Pwede man ron. Sayop. Sayop lagi. Accept. Rejected. Sayop. Unsa din ang antonym sa mga? Ha? Unsa din ang antonym? Mugay gihung ako nila. Sakto answer. Accept. Reject. Sakto man ako. Sayop. Siya. Sayop. Accept. Forgive. Sayop. Oh, di pa ka madawat rin. Daka man ang antonym. Magbuot magka. Sige, ikaw. Accept. Disaccept. Sayop. Ang answer is Decline. Pwede po, decline. refuse. Daka, decline. Refuse. Daka man ang matay Magbuot kasi mo ako. Refuse akong ganahan. Ana, Paul na ka. Natubod po ako laway. Next, ancient. Egypt. Sayop. Ancient Egypt. Next, ancient. Present. Wrong. Wah. Ancient. Karaan. So kana new curriculum. Sayop. Ancient. Ancient. Sayop. Next, ancient. Food today. Sayop. Balik ka din. Ancient. Antik. Antik ka. Antik. Sayop. Answer ato, modern. Next, artificial. Natural. Sakto. Attractive. Sayop. Sayop. Synonyms man. Sayop. Next, kato. Attractive. Unattractive. Sayop. Pwede mga kay Mama mo gamit man kag ikaw cheater kay ka. It's not cheating man. O, sige. Awa dia sayop na ka. Ugly. Ugly. Titing. Dawata. Balong wala ko may answer. Attractive. Gayon lang tawon. Sakto. Wala na ako English pero sakto. Sayop. Sakto ang ta. Sayop according to the rules. Ting, tinanong ako mag-answer ting ha. Ha? Next, borrow. Oh. Borrow. Oh. Sayop. Ibaro ka bong. Iwilbaro. Wheelbarrow. Borrow. Borrow? Borrow bo. I will borrow you. Borrow. Return. Sayop. Tawag ka. Sayop. Ubar. Borrow. Give. Ayaw, pwede ra. Next, conceal. Flicker. One. Rotation. Sayop. Sprint. Conceal, sayop. Ayaw pag sa'yo stranje. Wala. Conceal. Concealing. Sayop na, nabuang ka. Visible. Conceal is hidden. Visible is nakita. Sakto na titing. Ay kung binuangin titing. Magaman na po. Sige, doon tanong visible doon to. Magagaman na po kay iwang balaod o. Dili, kay Visible. conceal man. So, kung na, ang sakto answer, reveal. Pero makita ma. Considerate man ko, sige naman. Refill na yung tago. Maora di mo daka kay nato ni Soy. Ka naging iyahang kagustoon gid mo dapat. Next, common. Uncommon. Di lagi ta mo gamit og mga yung anak lagi. Ay, sige, otro. Common. Kamen. Sayop. Come on, kan. Di ka na, madami ka ikaw na ano. Yaw, mamandaot man ni. Jackpot. Gatagan mo ko ng pinunitan ako, ana. Common. Common. Tungol. Kuan. Limited edition. Sayop. Dali ah. Common. Sense. Sayop. Sayop. Common, mayong. Come on. The same. Sayop. Sakto parehara la. Sayop. Common. Kuan. Universal. Bali, bisaya man na inyong common. Sayop. Common. Different. Sayop. Consider as Sayop. correct because sayop. Sayop. Iway. Common. Unique. Pwede. Sakto ro. Sayop. Unique. Sakto, sakto. Si Kuan bot. Bali, magabot man mo ay. Expand.
Extend. Sayop. Litse. Expand man. Sayop. Sayop ka, sayop. Sa'yo. Expand synonyms bro mo. Ikaw squared. Expand. Answer ko na di ka answer. Yeah, wala bit sen. Tight or Wala na tight pag. Nurong ka. Kane murag Grigit to. mag-answer lagi ko ani God for the first time. Expand. Acute. Sayop. Sakto na. Sayop. Anong sayop na acute? Next. Next bubong. Expand. extended. Sayop. Expand bro. Short. Sayop. Oh. Answer ko to, contract. Contractor ng building. Dun sa ludo. Purman. Next, inferior. Napatay. Ayaw na niya pag limog-limog na. Interior to. Kuan. 5, 4, 3, 2, 1. Interior. Sayop. Super. Next, inferior. Super. Sayop. Inferior. Supreme. Sayop. Dili iwo uso di ba? Sayop. Kay basa kay na may kwaro. Darna. Superior. Inferior. Sayop. Sakto dai, sakto dai si Koy. Sakto ko. Next, intentional. Ha, intent? Intentional. Negligence. Iway, sayop. Wala to, ginok to. Unintentional dayon. Wala an. Tisa yun naman kayo. Tama na diya. Dali ang kaon. Doon kayo mo kaon. Dali ang pagkagay. Gagaw na una. Mag-answer na. Technical. Ikaw, intentional. Penalty. Fouled out. Penalty. Sayop. Sayop. Ikaw bang? Sarera. Intentional. Unintentional. Sayop. Walay adverb. Someday lain mo kung intentional. Ako pa. Sige, intentional. Unexpected. Sayop. Accidental. Pwede ba ito negligence? Negligence. Horizontal. Vertical. Harmful. Harmful. Harmful, useful. Anan. Namayabas sa aron. Harmful. Safety. Sakto ba? Sakto teng. Sayop. Sayop. Harmful. Harmless. Ano rasak to? Di na pwede bawal na sa dictionary. Next, vacant. 3 to 4 hours. White flower. Full. Oh. Sayop. Ano na? Sayop lagi. Sayop. Wrong grammar ka. Wrong term. Laman ng polo sa buso. Tikim laman. Dili. Sayop. Natawag ko kung saan ako. Vacant. Daot na. Kamuha. Daot. Daot lagi. Natawag ko. Natawag ko sa pag-answer ha. Sige. Sige. Mua. Plentiful. Yawa. Pisti mo lang. Dali kay mo lang to sinanda sa pag-answer. Ano ito? Vacant. Vacant. Occupied. Ano Karon. Pwede. Tegi ka na. Ay. Next. Next. Despair. Disloyal. Sayop. Despair. Happy. Sayop. Baya di in despair da ito. Despair. In despair. Sayop. Despair. Desperado. Totoo ba? Despair? Despair. Whisper. Sayop. Sayop. Despair. Lain na po. Ano po? Despair. Lain na po. Despair ba? Akuan. No hope. Hope. Hopeful. Hopefully. answer. Faithfully. Next. Forget. Forgot. Sayop. Teka mo. Like espirito. Para por malipay sila. Remember. Dili imuha, imuha. Mamang katitik, ikaw, iyagi kong liko yun, dito ko Cowardness or cowardly. Dili. Braveness. Cowardness. Ano sa'yo po mga numper ni Kutiting? Sige na, sakto naman kaga. On. Uncommon. Di lagi ta mo gamit ito ngayon, anak lagi. Ay, sige, otro. Common.